Manipur umang wamung pak sana koksilakpana maram oiraga climate change ki oiba awa chauna thengnarakpa horakli chunggi yumbi singgi khallaga akoibagi phibam kaihendana thambada mipum khudingmakna thodang lomina saina chief minister yumnam khemchana appeal torakli Imphal ki Palace compound laiba city convention da pangthokpa humutrate suba ban mosap celebration lisingni kuntaruk ki state level green finale ki thoramda wafam masi phongdokkibani thoramadu da chief minister yumnam khemchana humutrate suba ban mohosap celebration asigi mari leinana Kiba Chayol ani gi manungda tongan ba CSO organization mahiroi security force amadi tongan ba department singna tongan ba mafum singda u chara lakh tara manga thaba ngamkre masimak yamna chawna mai pakpagi thawong amani hairaduna ban mohasapna hawalakliba mirolda akoi bagi khalnak na bagi paujal piragani haiki mamangai da fan natraga AC sijina bagi chanawi leiramde adubo hojikti fan natraga AC yaudravadi leibang amdabagi phibam da lakliba si Lakli haibo wafam chief minister na thamladuna thawong asimak umang kokthok lambi semba u kakthatlaga lona lalon basing asina mahusagi khalda kaihen badagi ohelakpani ban mohosap ki thoram asina pangthokliba asina hawalakliba mirolda u thabagi maru oiba adu khangan mangamhalle haibo wafam thamladuna tharamaduna deputy chief minister su oiriba forest and environment minister Losi Dikho principal chief conservator of forest Anurag Basbai principal secretary forest and environment Arun Kumar Sinha, Manipur University ki Vice Chancellor in Charge Professor Sumitra Fanjobam yauna miyoi kayana saruyaki. Thoramadu mari leinana Forest and Environment Minister Losi Dikho na luchingduna CC Higher Secondary School da uchara kaya thaki. Labi semba korpada u yanba natraga u karba tawu singna black tawu yanba thokriba thoktok mayam asina ekhoina ngang uringe matamda AC darkar lemde fan khogi darkar lemde hujikti climate change na hongai si kogi kitang jingaga kupa yum oragadi fan tharaga fan ge aying madune haksang si kogi temperature ingu yadre de aduki mati climate change si kogi lebak si thui aduna for the future generation haitai kogi si sumba utsabama pangthui si sigini aduna ngasi lakpi ba kudimak ayamba u loino thabina mudo mali aduki damuktai mayam puno amukan thagat wai haijarkanda ai tangan sida tenjeri